Masenze ezi zibalo kwakhona ukuze sibe nolwazi oluphangaleleyo ngezi zibalo zibizwa ngokuba trigonometry ingakumbi ulwahlulo. Apha masenze u-cos theta no-sin theta ukuze sifumane ulwahlulo lwamacala ezithi zisinike wona. Umjongile nje unxantathu wethu kwakhona ungulo ukhethekileyo ubizwa ngokuba right angle triangle ngenxa yala kona ineqondo elingu-90 degrees. Ngubani ulwahlulo luka-cos theta? U-theta wethu lelaa qondo lipha phezulu. Ndiza kunika imizuzu ukuze nicinge. Mandinixelele, siza kuthi sisebenzise laa mgaqo wethu kwakhona lo siwuthandayo uthi SOHCAHTOA. Ukuba uyayijonga le nto ithi yenze izinto zibe lula ngoba iyasixelela ukuba isibalo ngasinye lusinika ulwahlulo lwawaphi na amacala. Sizawuqala phaa kuso. Uyambona uso ukuba ukuxelela ntoni, nokha ukuxelela ntoni, notho katangent ukuxelela ntoni. Apha ke sifuna ucos. Masiqale ngokha. Ukha usixelela ukuba ucos weqondo utheta ulingana ne-adjacent ehlulwahlulwe ngu-hypotenuse. Kuqala mandinicacisele ukuba leliphi eli cala silibiza ngokuba adjacent. Eli licala elithi limelelane neqondo lethu utheta. Ukuba uyajonga phaa kunxantathu wethu uzokubona ukuba kukho amacala amabini athi amelelane neqondo utheta. Kodwa eli cala sithetha ngalo leli lingelidanga kunamanye amacala, ngoba kaloku siyalazi ukuba elaa cala lide lelaa cala silibiza ukuba hypotenuse. Yaye eli cala enye into sithi siyibone ngalo kukuba limelelene neqondo u-90. Masibhale ke, masibhale kuqala imilinganiso yethu ukuba eli cala liyintoni, elinye liyintoni xa sithetha ngeqondo lethu elingutheta kuphela. Uqaphele ukuba besinotshintsha sithethe ngelinye iqondo, amacala wethu ebenokuguquka. Xa sithetha ngeqondo utheta, sino-4 oyi-adjacent, sino-7 oyi-opposite. Sakugqiba sibe nelaa cala lide lethu liyi-hypotenuse. Masibhale, ucos theta wethu uza kuba ngu-4 ohlulwahlulwe ngelaa cala lide. Sinikezwe amacala amabini, asalinikwa eli cala lide. Kodwa singathi silifumane eli cala ngokuba sisebenzise umgaqo obizwa ngokuba Pythagoras theorem. Lo mgaqo usixelela ukuba sinonxantathu ololu hlobo, amacala wethu xa siwanyusa ngo-2 siwadibanise omabini kufanele ukuba asinika elaa cala lide. Loo nto ithethe ukuba sizoba no-4 onyuswe ngo-2 simdibanise no-7 onyuswe ngo-2. Esi sibalo kufanele ukuba sisinike impendulo okanye isisombululo okanye mandithi umlinganiso olelaa cala lide. Eli cala lide masilibize ngokuba ngu-h. Sizokuthi sinike u-h onyuswe ngo-2. U-h wethu uza kuba ngu-16 odityaniswe no-7 onyuswe ngo-2 ngu-49. Siyazi ukuba u-16 odityaniswe no-49 usinika u-65. Loo nto ithe, kodwa uqaphele ukuba into esiyifunayo apha ngu-h, asifuni h onyuswe ngo-2. Loo nto ithethe ukuba siza kuthi sifumane ingcambu ka-65. Silifumene ke ngobahlobo bam elaa cala lethu lide. Loo nto ithethe ukuba singathi sikwazi ukuzisebenzisa ukuthi sifumane ulwahlulo lwamacala wethu xa sisebenzisa ucos weqondo lethu utheta. Masibhale phaa ecang'konxantathu wethu ukuba elaa cala lide lilingana nengcambu ka-65. Ucos theta wethu uza kuthi abe ngu-4 ohlulwahlulwe ngengcambu ka-65. Masenze ulwahlulo luka-sin theta. Sizawuhamba siyokujonga phaa kumgaqo wethu kwakhona esimthandayo othi asibonise ukuba zenziwa njani ezi zibalo. Siyabona ukuba sinoso. U-So usixelela ukuba u-sine weqondo lethu ulingana necala elibizwa ngokuba opposite elihlulwahlulwe ngo-hypotenuse. Icala elibizwa ngokuba opposite licala elithi iqondo lethu livulekele kulo. Ukuba uyajonga apha kwisibalo sethu uzakubona ukuba iqondo lethu u-theta livulekela pha ku-7. Sizakuthi sibhale u-7 kula ndawo ka-opposite. Sakugqiba sibe nelaa cala lethu lide. Elaa cala lethu lide leliya liyingcambu ka-65. Loo nto ithethe ukuba usayini weqondo lethu uza kuba ngu-7 ohlulwahlulwe ngengcambu ka-65. Ndiyathemba ukuba nivile ke, bahlobo bam. Enkosi.